enyelweni. Unje kwenze bani? Wenzuje. Unje kwenze bani? Wenzuje. Ndiyabulisa kwimbokodo. Ndiyabulisa kwimbokodo. Umcimbi ebesinawo ngwembokodo. Ngokuzithoba okukhulu mandibulise kwisithathu esidonsa ubuthixo, uThixo uyise, uThixo nyana, uThixo moya ingcwele. Ndibulise kootata abakhulu, ndibulise koomama abakhulu bebandla, ndibulise koosisi, ndibulise koobhuti, ndibulise kubantwana abancinci. Ndizamcela worship team yami ningazithandi. Ndiyagoduka namhlanje, ningandibethisi ixesha, ningandibethisi ixesha. Into ezawuthi qwaka sohlukane, kuyahanjwa ngokazalwane namhlanje. Andifuni bende, andifuni kube kwinhliziyo ezawukhalaza ixesha, ndifuna sisebenzisane nakwizithethe endizawuzibiza apha phambili, sicingelane ngexesha. Ewe kona funeka imessage siyifumene, kodwa ixesha sicingelane ngalo. Andizuba mde ekuthetheni, ndifuna nje ke nitsho nje namandla ke ezasitsho ke zibhidi ezidyasi ke sizothula. Emveni koko ke ngoku sizawuthandaza, ndibe sendiqalisa inkonzo yoba ndizawubiza abazalwana abazawuza apha phambili sizoqala umsebenzi. Enamandla nje shushu, sike sigxidise ezidyasi. Usibonile, usigcinile, kude kwala epheneza. Amen. Xolo bazalwane liyanetha emcane. So xa kunethayo ndicela bonke aba bangapha sithathe nje ngokushifta izitulo zethu. Immediately ngathi bamanzi apha kubananzi kule ndawo. Sishifta izitulo zethu zithi ncakwezi. Kuvuleka ipassage lapha. Amen. Usibonile. Thina ke ndiyabulela uThixo ke. Zonke ke ezi zinto sizibale apha zibalulekile. Hallelujah. Uma sizenza sikuKristu Yesu, hallelujah, osomelezayo, because uThixo yedwa osomelezayo, hallelujah. Uma sihleli kuye uThixo uyasomeleza, hallelujah. Kuko konke ke ayikho ke into abantu abatsha ndifuna ukunixelela bathatha lento ingumkhomba ndlela, thatha lento iyaphilisa. Amen. Sagqithi uba ndifundiswe kwakho into engaqondiyana kuye kuWhatsApp kanye utata umzali ndithi ye tata nje ngibisithi ndandibuze yomama oomama kutheni bengashumayeli, theni umama bonakala bengazazi cacise mamthwana, kutheni bona funeka bebuze emadodeni wabo, thina sawubuza kwawaphi into esingaziqondiyo. nakuba mthwana uzayicacisa. Hayi nathi tata umonakali kaloku thina sinawo amadoda sitshata. Ndifuna ubuza thina la funeka sibuze kuwo amadoda ngawaphi akho into esingaziqongo ngoba ningowethu nina ningomadoda ethu. Hayi ke wandinceda ke wandiphendula shem wazama yamazi ke ngokota. Hayi wakota shem wakota. Bomama nje ngibanize apha anizela ngelizwi, zikhona izinto esizithathileyo zathi okubalulekileyo kukuvuma, ube nenhliziyo evumayo, because if awunayo inhliziyo evumayo uyawuba sezandleni zikaSathane ngonaphakade, uyawulinda isihoko esendlini kaThixo. Akufunekanga silinde isihoko endlini kaThixo. Ndiyambulela utata uXingana babeshumayela utata umonakalo qha kuyacaca into yoba ndandinenkani. Hallelujah. Ndandisafuna ukulinda eso sihoko endlini kaThixo, kodwa ndibulela uThixo wathiwa utata umonakalo wamema utata wayeze kum bethuna utata uXingana, wayethunyelwe kum wasiya imvuselelo utata uXingana watshintsha uyoliswa. Hayi niyandibona uba mhlungu the glorious and the gorgeous.